Таса пурнӑҫлӑ Сергий Радонежский ҫуралнӑранпа 700 ҫул ҫитнине халалласа Шупашкарти урама ҫӗнӗ ят пама шутланӑ. Ҫветтуй ячӗпе ҫӗкленекен чиркӳ умӗнчи урам ячӗ ҫитес вӑхӑтра улшӑнать. Ҫак урам темиҫе хут ятне улӑштарнӑ. Малтанах Чӗрӗлӗх урамӗ пулнӑскер революци хыҫҫӑн ӗҫпе ҫар депутачӗсен канашӗн пуҫлӑхӗн Карл Грасис ятне йышӑннӑ. Унтан Калинин урамӗ пулса тӑнӑ. Таса пурнӑҫлӑ Сергий Радонежский ячӗпе халӗ Союзсен ҫуртӗнчен пуҫласа Хӗрлӗ тӳреме тухакан вырӑна ят парӗҫ. Ҫак урампа Воскресенский микрорайон ҫӗкленет, ҫуртсен те ҫӗнӗ адрес пулать.